Le 29 me, finn ena de zizman ki dir de zafer bien presi. Premie zafer ki zot dir, ki sa database ID card biometrik, li antikonstitisionel. Ek zot deziem pwin ki zot inn fer, se ki lakour inn fer enn inzonksion, vedir enn lord, pou dir ki pa kapav gard ek retenir data biometrik, setadir foto biometrik ek lanprint, pa kapav pran li ek retenir li, store li. 7 zour pli tar, kabine minis finn zwenn ek finn pran desizion pou retir tou done biometrik depi sistem ID card la net. Zin, ziyet, nou'nn ariv an out. Pre pou gagn 3 mwa ek nou trouv nanye pa finn sanze. Nou trouv tou bann dimoun ki pe bizin al tir kart didantite aster la, ankor pe fer zot soumet a enn prosede antikonstitisionel. Setadir zot pe bizin donn zot foto biometrik, tir zot kart didantite, ek anplis sign enn consent form pou dir ki zot dakor ki fer enn zafer antikonstitisionel kont zot. Alor, seki nou pe fer zordi, lor non Lalit ek tou bann alie ki finn ansam dan sa mouvman la, nou pe al raport gouvernman, Leta, so Premie Minis, so Minis ICT, so tou bann dimoun ki finn dan lakour, ki finn pran langazman, nou pe al raport zot avek Data Protection Commissioner, Madam Madhav. Alor, si nou pe dir li, Madam Madhav, azir toutswit pou ki, dan kat fason pou ki nou data proteze. Enn, ki aret exize ki dimoun donn foto biometrik ek lanprint kan pe tir nouvo kart didantite. Sa premie zafer. Deziem zafer, arete ar sa zafer sign enn consent form pou ki ou dakor fer kiksoz antikonstitisionel kont ou. Sa li inakseptab. Bizin tire dan limedia. Trwazieman, li bizin asire ki kouma kabine minis inn deside, ki tir tou so foto biometrik, so lanprint, tou, depi ID card system net. Ek katriyeman, ki sa database la, li efektivman detrir ek li detrir lor enn baz permanan. Alain, avek mwa, lor non Lalit, nou finn gagn enn rankont bien kordial avek Data Protection Commissioner, Madam Madhav, ki finn pran konesans de nou rapor. Ek bien ki li ti okouran lor kestion zizman, sa de zizman Lakour Siprem lor kestion ID card biometrik, li pa ti okouran bann prosedir ki pe servi aster la pou bann kart ki pe tire. Alor, li pe demar enn lanket aster la, ek li pou etidie lakestion, li pou fer enn lanket, ek apre, li pou fer enn deklarasion piblik swit a sa lanket.